ton vivant menegbe viton le mikudo a fond wehe mikudo fifon dagwe kanayi o miuleton a fond bo zankuku bo fifa nano kokodo miule kodo modo miton le me mize gbebodo mititengbe trala ba miton dako honogan ola oluwa agbesuveyin mi do gbe yewole oso titengbe podo osisi wiwe talia ipo we mi se bo dondo ina na do zingande do nugba mi ton he mi no basiro fegbegba saji dide mi oyueno wa mi ton fegbegba saton he mi no bai bronze oturo kuro pobu no keje me lo dede no e demele je gbangba azan lo pe jere lo sobo kan lo ko bo mi na vo bai tito onumo ko tonton bo azan igbe tonji du teju e mi na kendo to chetura cheklebozi inkome fa orumi la jedu ferozi inkome jiwe ya holu blagada kada honu swa ima huno mi dondo ye titengbe podo ojo dagbe ye tonhe ye wiwado gbeloji po mi na kendo oduge yeno yolo poli gbeate gbilete ogbeate jiwe mi ule na kendo eta tito dumo kotome ovodun nume sentelewe dumo koton ka hewa e hongbeme ofegbe telewe dumo koton kado etelewe ni osu pataki heti to dumo koton ji bo mehe dumo kota lotana ezinganyi su mo koton bo vivona tine do bezen tome ndido mina kendo onu mo koton leji nyeme ezi gbese mi de iromi do Felix bukono akwena wa bo baba mi ton daho awe yeti to agbalo safi boyin bukono o vive pataki bukana go ala mi podo onuwa e mi jona ba ya agbalo safi ji poli gbelete fegbetele mo ehewa mina fe ba mi ton obukono daho awelebo ina de mido aliojina nu mo koton le mina mo alo mi ton adisime mi amo ba mi ton vive na bukono aklasu ganga na mi fon mi le boru boyo abotiche ina chena mi wule afun bo sana kudo ba mi ton daho bukono atungan mi wule tinto alo mi ton ami o me na mi fon mi lo fifon mawe apesa mi lo pedido e mana yana mi se gbebodo mi titengbe bokale vodo ndo mo jino to mi ton raison bo todo mi to me to mi mokmole e to mi mole mi dondo mo jino to ne le botaragbe na yeton poligbe ate mi na de to wiwa eto ji esogbe poligbe lete bokono mi to klasu ganga sio fegbe tele mo e mi wule ka doro odu mo nko tonji era chana bawo bokono akwena wa fifa na wa albarika na wa egbesi azana ya sanda gbe na do polopo mi ton le o faru mi la afoko yeri ogri bajibo ena ikambo isana mi bo fifa no ton son zun eton mesin jawon ena indo lo polopo mi ton le pe egbe mi na wa zun do gbe ateji gbe ate ero sedo mi na juro egbe ogbedo mi na juro do so ero mo lo gidi kan e ma san utu e ma juro ero han kan e ma san utu e ma do azo ero agasa kan e ma san utu e ma do ta ero menu enu wa ero no ese kana me u enu wa ejiro pe ateme ina ka che bu fana do propo mi tole aboru boy aboy abo chiche nu ese kana me nu lo we yenu wa mende manu wa mende ton mo ete mende ma fono juro mende ton nu de akin wa panu kan lobo wa mamo zinsu ton bo juro blo makale mo pie ton bo juro bo o gberan ka dike bo nu e mi hin wa mi na vokpon ali lo ton jivo fifa na tin poligbe lete ba mi ton bu koran tunga mi na fe mi wule plado na poligbe lete fe gbe he tin to agba mi wule ton sa mi na deje gbangba me vivera mi ton me negative ton ko pewe mi na do na mekuro atinko kampo dato de gbogbo mi mo asan egbe ton bodo ndo boko no ton le po ni kampo bi ona ye ni ambo rugo yambo ye bo yambo kiche boko de so ki kambo tite alon le boron kamo sambron do de ma jobo de mo jole de to hen ha to no le mi sen fado apai ton le sa nunga nko po mede po wuro nto me tirado le po mi kampo bi ona me lo po egbe si angbe mo lo polo angel de humo egbe ton se ro kana ti era che era fa era yo
mais yi wana mais to mais de TV tole mi kudo egbe si azangwe c'est doit garantie o chetula klebo mi mo biwa te se do majro gbe do majro gidi kan majro o han kan zo ve han akasa lo su kan akasa maluta ero gbemende makanu wa mero segudo ne gbemende pepe mo wa mero segudo ero koklo edo nlu agome bo di ago godo gbogboro ago ma yan mi kan pe bi o Okoyayi. Ba mi ton bokono adugan ina mi mo jeme kleun pladuna poli basi piate ogbedo najro so osedo najro egbe poli piate kokolo we dunto agome waja gogodo do agoma nyon o vivele no mi bokon les imu e aka chera mi toro mi to me vivele mi to me negbe TV ton le o poli piate fegbe hin wa eje to mi ule to me mi na fe ba mi ton bokono aklasu ganga me ka wa nde kan gbe vlavo to agba mi ule ton sa o ka mo poli piate etele mo ko mi ka zinka antre lo to ran me mo ko to no gba na mo kunje de era chana we gba o e mere wa agba yen ton sa bo play ji play do bo gbe atejai na dori do mo lo alo eton e na we lo nungo ye ka so wa nu ni fide ye wa ndo ni te ma ja yin egbe na me lole fide wa nete e ma ja yin egbe na me lole nibo to ateto titengbe ye ma to ateto onuna hoe ina to ateto polansu kudo polansu dado polansu fodo ni kapedo afosin azon jije do pe ateme toli alo eton ina welu nungo to ise do mina juro egbe pero mina juro so ero gbemende mu wa me no segudo gba ero hankan e ma san uto azoro ve agasa kan e ma san uto e agasa ma do ta ero gidi kan e ma san uto e gidi ma juro ero ye kan e mo san ye kan e ma san imero ka e ma san na dunya ni aboru abo chiche ba mi ton bokono adugan mi no seto bokon de le sinu me pladona poli biate bo ino di dona mi do biate menele iron du singi di pede singi di ino ku kan yi pede to nu wa iton le biate no e ma yin singi di ne mero klopo no do jagbido de se ton duero do be sedo medi be de sedo medi si wena wa maman be ate adon trop de ma do tade be ni mi lan pon me wa apami ton sabwa kando neji vravo o mo poli be ate be ne gba me pon yan mo lo ero atonde me gbede upo medepo e kon ton mate ton ton vive ton me pepo kon ton son jeson fun ton me pepo mo do awe ko ma di ko tro ko glo le po won duro na don aki jado emi awe le me e ma te juro bo iye ma ya ikade godi de bukono bukoda ko class dodo ye ma ya ikade go ye mi awe le na gbochi melo me kaka soyi man soha man do hia ira gbochi melo me do o han poro o kidipo mi ma gbe ko me gbo ye mi awele ho ton vive awe yin wa asiko de me ton ye ma yin kento ide le ton bo ye run sun bo run jeye e ka wa jo mi ni ma yon de ko lo yin kon flen bo kidi no tata bodo quand on te ka di mi gara do e bo e mi pepo zongo na ton bo ye yiro awon o to na no nu lele fuye ro pon me e mo gbojire na awon eton nu to jero ba amo bo e ni le e wa yin ni bo e no yin
comme glena kiti manu do tako e lo kaka lo a glo pe a do kun je kun tu pepe bo pe mi ton ka fran ka be mi ton ni eja ni bo ye ko to mi ton mate haru no ti pie ne le bayi àwọn kido no e ma piti fi fi ne mi le ai un ho e lo o han ado ni lo wana do na ye die su mo no pi no ba ya no te ro no mi ane mi so emi yu do mo pon we nyama kluta ana klufen aklu fi de pepe amno no pi egru ano clown egru as agende go mlam ba yete we yire hoto ko lo ai ngo gbere ya mangado mo na mi de o so lo gbere ko de ma je me to lon fi di play jibu play geto gbe wa te e wa fo wa yi we ne no hankaro adogo pleje de ja we dana egbe o agbago gan akolu ton le hiro menga do koko no mo bota we ni mi zero akpore me na ni to flen we eyon mboze kiti ro atine sabo to kede alinye nye ka je gbeja yi blamele verset 16 enele o akolu no anu we atin lo sa o mana vle de gidi no bi bible no le lo bayi enu vivi na holu kakabo e gbogbo ayi gidi ro de konton lu puwo e lo kunpon yin ro lo le bayi enu vivi ni yin akoko edele na lu won we eyin ne de na wule kali te ga yi wo gberon ka so da do gan ni mi na lo kai mi le utu e ma lu da kan ye hero opelo me ya enu vivi na holu eni do ete bo tunu fi fede wa na holu aholu pon kakaburo ite dodo emi na ido yi jonu aholu hiton lu media o so aholu e bo ina du lande ma du pon gbere je pe gbe na ido pe ye lan le po de kakaka imamu ahosi pe vi wa do na aholu mo do mi ka ze han ro flen echeche jivi o fi tun le so yon ha pe kanji bo yo so gbo kunyo pon kanji mi mbo zero ko mi ni mo ru han la po da ine mbo zero po bo pon ro ina bo ye iboze kan buru ijono aholo e vivi na holo mele podu we vivi enne wezon han lo boji apome lo aholo sin ome gidi osu boji kedeme mamo be imere wa agbaje sa wa ekore wa edo konton vivede konton matere bo hotrole ina wa heye bo ye na igbochi melome ena heye boye ni ema ton lo kuji ewude te ko flen bo tako hoye tako ho mede do ewude ko flen do aminde zin kere fi bo wi ka glo don tako hoye ko ton vivi awe boye ma ko me do ki aye de ayuro podo afo papa ko me po boye bi ba ipo ede po mi amboru aboyan bo chiche ran mi wole titengbe bo ko mi ton vive na atungan bo mi bo ze gbe ton bo to mi Plarona mo jeme hemi na wa ina to mi ton me lebe TV ton le na opole gbe ate mi mo kun jeme titengbe Plarona ogidi podo e basi o ranjerupo era chena mi wole titengbe ba mi ton bo kona klasu ganga Monsieur poli gbe ate me ka wa ifazu we mo du mo koton alo pateji mi ka singa yon me ni legon piate nya mo agidi no e ron po amo yin asemo afuna ina bai topo ye ngoro ho gbogbo jro gbogbo amoro ne gbe ton ro façon le berole yemro se ton kanfra agidi no e eso yi wana me hodi do you know ma na haro bai mi no de upo o gidi poro yi hondo de zo je gburu na bai o ke awon do leme ils sont deux numéros mais nyamu eu com gangba on do me ho mo ma kin e o do awon re me e jenu kan susu ils ont wa fin nga aba le ama ayo le te ho mo bi ganji ayo le te ho fe on wa fin e on ki no me ho me ils ont ron po le te ranjo de yon ile gbori poli gbe ateme
sero mina jiro egbe gbero mina jiro so ede to e ma jiro to li vive be iye kan bo san oro ni era che mi ule pokoro aduga ko e ba mi to akra su gaga do re mi amo de pokora ko do nya akra su gaga efo na sun lo po yon lo po be efo na sun lo po yon lo po no bo yon do agidi yon ba yi ko e de le ton meton e mo gbe wa e e mo gbe ko na gbe wa te fi de je o gbe wa te no de akra su ganga do da yi we no ye na no po ha e budu ha we kanji bo na du ha we kanji budu kanji amo ye jagodo tobi e mai mile amo jagodo no le tonton ina kokuro edun do agopo me bo ji agogo do po ago ma nyugba ina idara du ka ganji amo jagodo to ina we ble complètement o go ho we ne o du kanji o du bo amo bo na ko we ble ro mere mai mejo mere amo ble gbotoro po le ma dego mo ka mo ko ton le no ba ye no yin me de ru ko de le no yan fi ju no mo ri kan yin me de bo no ai beto brouillon beto de ma messin feno titengbe amo mi no mo ye me bo ye no wa feno nu le po si ayoji do pe ateme ye ma de atrale le na ye bo chambi ku ye ton le bo tin fi ye bo to kede wa ye o beso ye ton ye de ye na ye yan de troisième pied de ji amro nyina alukolo e ma do afe beso e ton ye de na hen ble kun flen ye ma gbe belme no jesu ayo ye na jira belme do kanji bo we anteme go njodo bo sado e ma yin do tulodo nyina atrade de mele yina ti abiku de flen bo gbe ye do po iton me bo ina ye nu ina na bo dai ye ni na gbe atenu we c'est ça donc autant plein pour nous tora ye amon de polo no jo hen gbe alors que ko atop ton ja to ko ton kan do ko ton li akidi no ka so no ye ka no do no nyu muti bo nu nyu che je na che ton ran pe mi ro enu akukan yi ya teme o poli pe ateno ye didori aro me mo ko ton le ye lo me de bo no wa fin pele mele na fe to lo ye ma no la wesi mele na fe to lo afopa e to no kwiji kabi avo e to no kwiji esi eyo e ma imo fin wi wa lo ba mi ton bu ko ron adugan o do do pogbon ko lo me mi ma do de ipo re amone mi hen do po lo bo mi o mo de ipo le wure o yonu e ba si asi e ton si novi ne zero apa e janwe be asegbo we video ne e ma nyana ya jira do o fin wi wa nu mo ko tonton le weti to poli pe ateno le si mina ze pe to mo so foto mi titengbe ne ka di atrai de me do abiku alara gbole ero fini titengbe bo jinjan ne de nu mo ko ton le de ndido nu yin fin wi wa mo ko ton le e na tron wi wa e ton le me pesan e ton bo fi farantin poli pe atelo mi ko nu ko ito nu wa lo me che vivena me de tv ton le mina ve ba mi ton classe o ganga me he fazu bo mo du mo ko ton o sutele mo yin me mo ko ton no ton bo na ni su lo vive bo taragbe na ni ton mais il passe go te tout mon coton tout temps mais ne emno du afiti mais ne emno no atan mais ne edona ule ye na ide bo bulano ba feju amo edona ande abikusin suni ta bulan to agba e ton bulan le wani ye ma le wani nous de hodo mitelo et dans un troisième pied là filo le jawe ne va son soigner ho na do mbo na bewe ina tera mi ule ba mi ton bu ko ron tunga poli bi atero mi ma yi nu compare to sulo me na to do mi tola bi atero ma do ando ha pone e ma ko andu gidi la o dana le po e fe bi atero ma mon ko je me bi atero mo ndi da gbon rota mo ndi da gbon rota de no ti agbon rota ke e yo e mo ndi da gbon rota bi atero mo sin mo to choko to go kanu de me mo sin kan de me bi atero ni la siki ni la siki we la o to kai
ran hu yo pole tin wa be ate no yo aje fi ran je fan teme no no ko tale kanje me do o yeno do puissant kanji emnu nyina fino su gbe agboye o agboye ko kanji o be ate no e ma do ando asela afuna jagbalu sin la nele ma do eve o san hele e be be ate no ndo no teme ma do na do se fu me be ate no ni ni do no ko ide me pere era chera me ule fa no se lo poli gbe ate no le ma no do we bi kika di me sro po do ine bo kono gangani do holo fi ha ne adunga ka yon holo we nde utu e mo do we bi kika lo le telo utu e bi abiku de do flen lo utu e mo do we bi kika toli mene la su glelile dide atunga dodo rai evei susu deme amoye na tempo odi atraro to enu ero tomuya e lo bai odi e de mi dolo afri holo we no kai on fri we no he kudio toli ayero moro no ene ansero melo ezan troisième pire asie non kabi asie non vi ka asie mlango e dokozo ebe nene ro hendio play amoro utula usu e manyina e nyombe tori fati me do aleji on de me do aleji bo kaso na me o nukumo no susu o fa o mi on gba we yin nukon bo do ayoro to ya mi bozo mi ro hin homo da bo tina do mi tan mina ve todo mito me kunto mito me de gbeti viton le plado na poli gbe ate no de no joto ai hon pe me ndi do poli gbe ate no eso de pe de ton je gbangba o tule do poropo no de no le do poropo ton poli gbe ate ton de e de ton to egbe e hun le mi se ne be nu ene le manu jowe ya nu ene le no josi ete ka ezombo nu ene le no jo mi so si no le zandeji o tuene e do kodo nu ene le ji bode ka sin kan bai pombo no ni le ma no jodo me do ene ta lo ta na le sin pesanji ndido o kono mi ton le igbe po nu kan ito o tito lo me o suwe ka no ibo don do o ai hon pe me de desian le e bon suro le ji pede sande di bo mi na ve ba mi ton classe ganga bo ya na mi fodu nu me sai de ji titembe fodu le ro flen titan o dan flen chango flen azomano e do flen ala bole kaso sien flen titembe na do clé era chera mi bole ba mi ton ko kono atunga a classe dido hiaro dans les saro fine sapata azomano do fine chango do fine be fotunde so ko bo mi na si gona fotun ko be yana de abiku ton lo le kanji bo nyu abiku alo pade we do abiku le ma do yin ko do ko lo fotun lo ko lo suru flen fotun lo ko lo suru flen to le gba lo suru flen to le gba po modo le gba o su ton fa le gba to le gba lo suru to le gba fun gbe ran sen ti tembe o asebu kenesi o suru lo atebe bo era bo kono yo wa kwa pasa eton me era kwa lo de na rudu fodu ene lo kona o jeholu sapata kudoli mase o suru frank kanji sara fodu nko kwa hole te ne lu gbe me hole o suru frank be o fo e bi ton so gbe amon de lu kon lo le lo ni o ta puru sapata lo po o boro kenesi lo po wenere era hengo abikulo le kana do yeton lo de maimu ina yema ema gba kwene wa ekana no hegle ni kakabo wo so na do muye do gbe ateno yo lewe ino pe akimebo ema mo mere ku me ina melo awe lo ye do ahodo mi yo le ale no pe akimelo we to ko rami gbe ateno le ni ale no pe gudo ma adoko je yo to ko mi ayi awure he ma ejoro akimiton wa ndo toro me fini asan de eli e wure fi to na we lo sin negbe do fi mi ton e ni be fi lo le mi o so kan dia lo me deti lo na me jan we lo no ne le to te bo e lo na de kaka bo na bo khabo yo khabo bo e to na e bo da chechen to ai bo do ko e lo fi lo ano e ka to mo le na han yo no kho me na ve awu
yin igbe di atra mi yin mi ugbo korun le e ma yan ko da ho le ugbo korun baba akla sufi mi ugbo korun le e ran che e ma yan o todo mi to me vivera mi ton me de gbe tv ton le me kuro todo me dide mi to mi mo sero mi ma zinga pe ho le bi go burando to e ba si apalo safido gamezo wa mi de o mo jino to mi ton le yo alo bayi bo mi so fe titengbe na jere pe video ipo bo mi na do na mi do meke na do jroje na do zinga munu kunje o poli pe ateme kabi to devo mi na ve ba mi ton bu kon le bo na ze me ro kan ye ton do auto mi wule ton ba mi ton classe ganga era chana ba me ro kan ton ba 96 0090 a classe ganga e anche mi wule ba mi ton classe bu koran dunga yera mo adugando 00229 96 65 92 55 era chena mi wule titengbe o tuwe basi poligbe ate mi kendeji ho e tonde me tantanzon ba mi ton les inume ko lo ejeto o mi wule ton me yizan lo uka yin dagbe mi mo o duro le ton e me do ye yifa bo se lo ho me po nwe ndo na mo pe sin dagbe bonu kabi na do ko kabi ranje tokun ore mane o suwe no yin bodun du gbere me itesin ale onume sen ka so basi vodun bo temele iro hego vive o re vodun go ma endo iro vodun sen iro vive yewe na inicho ye miton ucho gigwe miton ma he agban emiton gbablo ho itron ba miton le sinu meje to mi ule ton me poli pe ate pe do na jro so o sedo na jro egbe ewe gidi kan bo ma do jro ewe hanjelu kan bo ma do mo asobodo poli pe ate ewe akasa kan bo ma do dota iro menu we iro wa to ai hon gbe menu e sekana we panu kan lo ma jiro mele foton blo ma ka so sun jojo do nwe wa de jiblo ye to mo anamo pe sin dagbe bonanu to o pe to wo fifarantin suwe ka yin to mo ko tonton menele manu do nwe ba si khanlan o gidizin lan o vikika ye manu sin chokoto kan e la siki we no chokoto e ton le me pataki ne ganje ganteme amenele ino khotale gangan bon fifarantin bo mu no nya afinti eve me mo ko ton le do poli gbe ateme fodun nu me se dejire mi na mo o dan mi ton ba mo fodun loko cleansi lo fine titengbe na mo sapata zonwano pataki no vive na mo lo fine le ndo alara gbo e ton le no yoro abikule ran ego mo ran to gan e o kana le o na me mo ko ton vive bo taragbe era mo tendo nyeton nu ti wa me le ton mi o se bo mi ma fo na ndo mi afo ko gbon ko energy era chena mi wule toro mi to me vivera mi to me de beti vi to le mi dogbe mi titengbe o do ndo mo jino to mi to le era chena mi wule e sani mi na anude pali jogbe ni walinu mi mi na anude o jogbe ni wali mi na anude pepe pali jogbe ni jenu konu mi na